Podejdzie do drzwi i niech przeprosi ich właścicieli, bo ktoś zamówił, bo ktoś sobie zrobił Ja jak... nic nie będę nikogo przepraszał, proszę pana. Ja jestem kurierem, ja przywożę paczki na dany adres. Ja nie wiem, jaka tutaj jest historia i naprawdę ja tutaj nikogo przepraszam, ja nie wiem niczego winien. Także ja tą paczkę przyjmuję tej paczki i ona będzie odsyłana do nadawcy. Dobrze, bo ktoś zamówił... Dobrze, rozumiem, do widzenia.